интернеташка стаг вале вӀашагӀкхийтта, хӀанз укхаза дукха дӀай-хьа а баьннаб, кхетий хьо. Нохчий укхаза хиннаб шоана, гӀалгӀай укхаза хиннаб шоана, дукха къаман нах а, валлахӀи дий хьона, иман дилла боацаш бола нах а тӀехьа, бакъдар дезаш хул, атеист тӀехьа, бакъча хӀаман тӀехьа вала отт, кхетий хьо. Хьажал, гӀалгӀай тахан хьаарабовлар долаш дола бахьан малагӀа да? Тахан тховгара мохк дӀабаккха гӀерташ кхесташ хӀамаш да. Тхоаш глава хоржаш йола бокъо дӀаяьккхай. Тхоаш депутаташ хоржаш йола бокъо дӀаяьккхай. Даже юртда хоржаш йола бокъо тӀа дӀаяьккхай тховгара. Тхона тхоай бокъо еза, нах да тхо, быдло яц тхо, мы народ. Кхетий шо? ХӀара тахан Нохчийчоа хоза хета деций дий хьона, ший, хьай нана веа воша, хоза цӀа долаш, ков карт долаш, вахаш хилча хоза хет дий хьона. ВаллахӀи хет, иштта хоза хета деза вайна. Нохчашкахь хоза хилча хоза хета деза. Нохчашка, гӀалгӀашкахь хоза хилча хоза хета деза. Вай нах дале, вай иман дилла нах дале, вай лицемераш деций. Бакъдар дувца деза вай. Являешься ли ты Чеченской Республики, Ингушской Республики или Дагестанской Республики. Бакъча хӀамаца совца. Оаш бокъо ювцаш хуле, главаш ма дий шо, шоана тӀа латт надзорный контролаш, хов вайна. Бокъо хьаювца къамашка, наха бокъо лелаергья шо царна. Наьха бокъо лорае. Бекхам хургба шоана, шугара хоаттам хургба шоана. Дунен чухь къематдийнахьа хоаттамаш хургба шуга дий хьона. Тахан нохчий боабеш нохчий боахк, гӀалгӀай боабеш гӀалгӀай боахк, сели боабеш сели боахк, кхетий хьо, дӀа ца дийцача Дала ца къамаьл хьана, вай бакъдар хьалохаргдолаш, бакъдар лаха деза вай. ДӀаэтта-этта дий хьона, е гӀалгӀай къам зӀамига къам да, гӀо де, помогите своему брату ингушу, кхетий хьо, тахан сохранить свой дом, свою республику, сохранить свой язык, свою культуру, кхетий хьо. Хьаде гӀо. АллахӀа диканца бекхам бергба шоана. Нагахьа санна вай мохк безе, вай мотт безе, вай наьна мотт бен безе, вай культура вайна езе, тахан оаш бороться ца дой, валлахӀи, мохк бодаш латташ ма ба вай. ДӀабаккха, вай мохк дӀабаккха дий хьона, араяьнна моастагӀий ма ба, кхетий хьо. Под дудку болаш боацаш, кхетий хьо, во власти, не власти яхаш, кхетий хьо. Лизоблюдаш, лицемераш дукха ба шоана, кхетий шо дий хьона. Боккъала а, хьо хьаким вале, хьо болхло вале, хьо имам вале, е къамаш объединить де долаш да, бакъдар хьаала. Хала мича, дийша волаш вола сага бакъдар хьаала, фу хала да. Далгара нийса дар хьаалалац оаш. Багаш дӀакъайла хӀама даха шо. Ай, хьай личный мел дола хӀама дӀадаккха. Бакъча хӀаман тӀа хьатӀавола. Дотационная республика же, но львиная доля уходит в карманы чиновников, кхетий хьо. Львиная доля в карманы уходит. Вайна дика ма хой из. Откаташ Москве, ну, там 3%, а местная власть забирает 30, 40, 50%. Ну, так не должно быть. Шоашта ахча дезе, шоашта ахча даккха, бизнес хьаела шоашта. Дут е къам, къам дут. Е мохк хӀанз вай дӀабоале. Хьогара дий хьона СССР йийхача хана, де АллахӀ къахетамца дий хьона, е Ингушская республика, Чеченская республика, мехкаш хьахиннад вай, вай культура, вай мотт, вай массадола хӀама долаш, кхетий хьо. Укхаза личный дий хьона, ахчеи бохчеи хӀама бахьанца лелаш саг вац шоана. Шийла йолашка, метта йолашка, да Барахой Ахьмад ва, къаман воккха саг ва из. Цун ханара бола нах дий хьона, меттара хьа ца гӀолла баха дукха бар, хӀаьта дий хьона, араваьнна, гӀаж бе яла дий хьона, бакъдар лахъеш, къаман сага рузкъа дезац шоана, ахча дезац шоана, валлахӀи, корта бахьа волаш вола сага кхетаде хӀама да из. Ший къаман дог лазаш ца хилча, хила йиш йолаш хӀамаш дац шоана. Къахьегаш ба шоана нах. Харца ма кхетаде, харца ма кхетаде, нохчий ма кхетаде, гӀалгӀай, нохчий никогда хиннабац шоана моастагӀий. МоастагӀий ба шоана уж къамаш вӀашагӀдаха гӀерташ боккхараш. Е нохчий мохк кара бац нохчий, е гӀалгӀай мохк бац гӀалгӀай кара. Бац вай кара. Но вай нах хила деза. Бакъча хӀаман тӀа бороться де деза вай. Бакъча хӀаман тӀа. АллахӀа барт цхьа болба вай. АллахӀа барт цхьа болба. Иман дилла мел вола саг. Нохчий, гӀалгӀай, сели, гӀумкий баш вац шоана. Саг вар саг ва, саг вац саг вац, кхетий, определение из мара яц шоана. Барт цхьа бе, хьаарадовла, миччахьа шоаш дале а дий хьона. ХӀана аьлча, цхьацца болаш де моастагӀаш дий хьона, дӀа-хьа дийкъа да вай дий хьона, массанахьа дийкъа да вай. Так нельзя. Вай дий хьона, сий долаш, къонахий болаш, доккхий дий хьона, мел дале а дий хьона, къамаш ма дий вай. ХьавӀашагӀкхета деза, солидарно хила деза вай друг другу дий хьона. Негатив ца лехаш, позитив лаха, кхетий хьо. Солидарность лаха хьай вешийца. Хьа нанас ваь воша, дукха хьона ца мегаш хӀамаш хул, но всё равно сатехе, дикадар лаха хьочкъа, сатохьа. Нагахьа санна, тахан вай бороться дой, вай мохк отстоять дергда вай. Нохчашка яхаш, тха бусалба вежарий, йижарий дий хьона, селашка, ер перевод дегий мича хов сона, е дӀа мел кхетадечунга яхаш, шоай веший гӀалгӀачоа тахан новкъостал де. ХьавӀашагӀкхета, хьаарадовла, бакъо дӀаала, бакъо дӀаювца, бакъо хьаеха. Вай цӀагӀа вай доазув латт, вай чудехка латт, бакъдар да аьнна чубехка бохкаш нах ба. Возможно, со укхаза вар яхаш, со воша чу волга, хӀама подкинуть дергда, зуламаш дергда шоана, но без этого не бывает. Тахан моастагӀа чӀоагӀа ва, власть да, ахча да, все средства у них в руках, у них в руках. Республика юхе гӀерташ бохкаш бола нах ба аз бутарш де. Дала нийсача хӀама тӀа нийса долда вай.